rơ̆k lŏn ala khăp ing hăng tơlơi mơđung, tơlơi yet lê, amăng tơlơi phiăn, lĕ tơlơi hơdip kơ rĭm phung djuai mơnuih Đêga. Anŭn tơlơi anai mĕt wa ah, kơ mơi ƀuh, mơi dŏ kơsem lăng phung djuai mơnuih ƀôn sang Đêga ta pă ta nao pă ta tŭ. Ta păng kơnang kơ arăng. Yua anŭn tơlơi păng kơnang kơ arăng ƀu hmâo soh mĕt wa ah, samơ̆ abih bang bruă brơi kơ ta păng kơ ta pô lŏ. Mĕt wa ayŏng adơi plơi pla mơ̆ng rơnŭk đưm đĭ truh ta tơlơi dŏ ñu tui tai hrơi sui mơ̆. Yua tơbiă mơ̆ng ta kơnang kơ arăng đôč ta, ta pô ta ƀu ngă. Anŭn tơlơi anai rĭm čô ta thâo ƀuh mơ̆, ană ƀôn sang Đêga ta anai. Čŏk hia nanao, ur krao nanao, lŏn ala, čư̆ čan čroh hnoh, kyâo pơtâo phung djuai mơnuih. Arăng sĭ čar dih, sĭ čar anai rơmă mơji. Hlơi ta păng anai ƀuh mơ̆, ayŏng adơi plơi pla ta anai. Păng ta kơ Mi yơh, čang ta kơ Prăng. Tơgơ̆n ta kơ Yuan tlaih. Yua ta pô hơget lĕ, ta ƀu ngă ôh, ta ƀu nao ôh, ta ƀu pơdah ôh, ta ƀu ur ôh. Anŭn yơh. Ta thâo laih čar Mi ñu hmâo tơlơi dưi, ta thâo laih khua plơi ñu hmâo tơlơi kơtang. Samơ̆ mrô sa kơ ta pô lŏ mĕt wa. Tơdah ta pô lĕ ta păng nao kơ arăng, arăng mă sang ta tŭ tơgơ̆n Mi mơ̆ tlaih. Arăng mă hma ta tơgơ̆n Prăng mơ̆ djru. Hiư̆m pă. Ta ƀu kiăng djru, ta ƀu kiăng ur, ƀu kiăng hiăp, kiăng ngă ôh, ƀu kiăng nao ôh. Anai ñu thâo mơ̆ mơnuih riêng gah anŭn mă bruă pơ kơ ta. Anai tlaih kơđi pơ kơ ta hăng Yuan. Ñu ƀu thâo ôh ană tring ƀôn sang. Yua anŭn tơlơi anai mơi dŏ grăp mơnit mông, grăp hĭ rơblĕ, mơi dŏ ƀơi rup anai, brơi kơ ană ƀôn sang ta pơyơr glaĭ tŭm tơlơi mơi pơhiăp. Yua dah ta hơdip lŏn ala anai. Ƀu hmâo pô hlơi ôh kiăng kơ djru kơ ta. Tơdah ta ƀu ngă. Ană biă ta pô kơ kaĭ mơ̆. Ñu biă mơ̆ tian Mi ñu pă tơdah ñu ƀu hmâo hia ôh. Ih thâo mơ̆ ñu rơpa tian. Ih ƀu thâo ôh. Ñu hia mĕt wa. Ană biă ta pô mơsĕ mơ̆. Tơdah ñu kiăng thâo rơbat ñu pă. Ñu mơ̆ ih pơtăp ñu rơbat, ñu rui ñu pô. Lu hlâo. Anŭn kah ñu tŏ thâo rơbat. Anŭn ih thâo djru kơ ñu. Thâo rŭ đĭ ñu. Anŭn yơh, thâo preng ñu. Pơ tơdah ñu ƀu rui ôh, ñu ƀu tơgŭ ôh, ñu ƀu ur hia ôh, ñu pă ih thâo krăn kơ ñu lĕ. Bruă kơ ta anai ôh, pơphara anŭn mơ̆. Anŭn anai lu mơi pơhiăp đĭ, arăng mưč mač kơ mơi, ñik ñak kơ mơi, ƀing hưt, ƀing khŏ lĕ ñu lĕ kơ mơi. Samơ̆ ană tring ƀôn sang ah, ƀing ih tŭ mă bruă kơ ană Yuan. Yua ƀing yua kâo hiăp abih bang, hiăp Yuan pia đa số thành phần tŭ mă kơ ană Yuan. Đa số thành phần ƀu thâo lu ôh tŭ kơnang kơ arăng. Dah tơlơi đaŏ, tơlơi đaŏ ñu kơnang tơlơi đaŏ djai. Ƀu djơ̆ ñu kơnang tơlơi đaŏ hơdip ôh. Tơ bruă lŏn čar ñu kơnang kơ Mi. Ñu pô ñu ƀu kơnang ôh ñu. Ta thâo mơ̆ ta hlơi ta pô hă. Brơi ta thâo kơ ta pô hlơi ta pô. Ta hlơi ta tơm arăng anai djru kơ ta đôč. Tơdah ta ƀu ngă. Yua anŭn mĕt wa, kơ tơlơi anai mơi ruă ruê sui thun laih. Pô dih tŏh pô dih, pô dih tŏh pô dih. Anŭn ta hơdip lŏn ala anai abih bang bruă. Ƀu hmâo pô hlơi ôh rơgơi abih bang ta. Ƀu hmâo pô hlơi ôh kơtang. Hơnai ih thâo laih ƀing Yuan rŏh klin anai lĕ. Ñu ƀu thâo krăn ih rơgơi, thâo krăn ih kơtang, ñu hmâo huĭ ih sa mơta lĕ kơ. Ră anai ñu huĭ ih sa jơlan đôč huĭ. Ñu huĭ ih hăng tơlơi tơpă. Tăp năng ñu ñi kơ ta mlŭk mgu tơ mơ̆. Ta anăm bơngăt anăm rŭng răng kơ ñu. Ta mlŭk mgu, ta hmâo lŏn čar mĕt wa. Tui ñu lĕ kơ mơi ƀuh yơh. Wăt rơnŭk đưm đă hlâo đưm yăm thom ñu ñi kơ mơ̆. Lu ayŏng adơi ta. Ñu ñi. Mĕt wa khŏm dŏ rŏ Mi. Lĕ ƀu thâo hră. Pơ arăng ƀu thâo hră ƀu hmâo rơmô, hmâo lŏn čar anai yơh. Pơ ñu lĕ thâo hră mơ̆ ƀing đảng cộng sản anai hiư̆m pă ñu. Anai xâm lược, anai xâm lăng lĕ. Lŏn ala Đêga ta pô. Tui kơ kâo pô. Tơ ñu ñi kâo lu. Sa kâo bơngăt kơ ñu ƀu kơtal kơ ñu, yua kơ lĕ kâo ƀu kơtal kơ ñu. Kâo pô yua mơnuih. Mơnuih pơphun lŏn ala. Mơnuih hmâo lŏn, lŏn čar. Pơ ƀing ñu mơ̆ ñu lĕ ñu thâo rơgơi yua kơ ñu ƀu ngă. Yua kơ ñu ƀu mơdah. Yua kơ ñu ƀu tơgŭ lŏn čar kơ ñu pô mơ̆ng Trung Quốc mă lĕ. Wăt tơlơi ƀôn sang Đêga ta anai mơsĕ mơ̆, tơ ƀing ñi kơ kâo anai. Ih lăng yơh. Y Suan Mlô, Facebook ñu hmâo mơ̆. Leh Mi Ju Kai, ñu ñi kơ mơ̆. Sa kâo ƀu kơtal kơ ñu. Ñu lĕ mlŭk mgu, tăp năng lĕ tŏ yơh. Samơ̆ tơlơi anŭn kơ tŭ yua. Pơ dah ñu rơgơi yua kơ ñu ƀu ngă. Ih ƀuh yơh. Ƀơi anŭn ta ƀuh, tơlơi ñu mlŭk ñu pô anai ƀu ƀă. Ñu thâo hiăp đôč ñu thâo ngă ôh. Lu ayŏng adơi met wa plơi pla ta ƀơi lŏn čar anai. Hiăp hmâo, nao ngă thâo hmâo ôh či. Kơ tŭ yua tơlơi anŭn. Tơlơi anŭn pơhañ kơ ñu pô, mơ̆ng anai anăp plơi pla. Ih thâo laih bruă lŏn čar, ñu hmâo đôč ôh. Ih mĭn wa, ih ƀham ñuôl ñu djai laih, wa pơthom ñu djai, abih ih lĕ. Ƀu thâo abih. Tơ ñu djai, samơ̆ bruă ñu ngă dŏ met wa. Tơlơi dŏ anai, ih ƀuh mơ̆. Dŏ čar Mi dih. Lu tơpul, ih ƀuh mơ̆. Či thâo djai. Tui ñu djai hiư̆m pă, wa pơthom ñu djai, pơ ană biă ñu abih mơ̆. Tui hơnai dŏng ih tui ƀun dap anai yơh. Rah lĕ ngol thâo ƀuh mơ̆. Laih dŏng anai rŏng ƀuh mơ̆. Abih bang ñu năm djai mơ̆. Pơ ñu djai tơ ƀing ană ƀôn sang Đêga ta lĕ mơ̆ng anih lŏn čar Việt Nam. Lu tui ƀuh ñu mă ih kuing ñu lĕ abih ñu lĕ, či thâo abih. Či lu jai. Tơm ƀing pơdŏng tơlơi hiăp anai ƀuh. Ƀu thâo abih ôh ană tơlơi ƀôn sang. Anŭn yơh tơlơi hơdip abih bang bruă ta anăm huĭ anăm pơdŭn ôh. Yua dah bruă ta ngă ta anăm kơnang arăng. Bruă ta ngă ta kơnang ta pô hlâo. Mrô sa, mrô dua ta kơnang arăng, ta ih ƀu dưi ngă kơnang arăng ih. Arăng djru brơi. Bruă ih ƀu dưi ngă, bruă ih ƀu dưi nao tlah kơđi anŭn. Bruă anŭn hmâo laih tòa án tối cao Liên Hợp Quốc, ñu iâu tòa án La Hay dih. Samơ̆ ih hmâo bằng chứng, bằng chứng pơ mă, tơbiă mơ̆ng ta pô. Ta anăm pơdah, arăng thâo tlah kơ ta. Tăp năng kơ hmâo lu ayŏng adơi plơi pla ta hiăp čruk jơlan. Thâo krăn tơlơi đaŏ, kăn thâo krăn bruă đĭ čar lĕ. Lui bruă ta kiăng lĕ mơ̆ng thŭn 2001 lĕ ñu lĕ. Lui wai ngă ană plơi pla ta djai kơ. Sem yơh pă ană tơlơi ƀôn sang. Ih ƀuh ană plơi pla ta hơdip lĕ anai. Ană ƀôn sang ta djai abih lĕ anai. Djai mơ̆ng tơlơi pơmĭn anai. Djai mơ̆ng tơlơi kơnăm mơmŏt anai. Ih ƀuh yơh. Laih lŏn čar ih. Čư̆ čan čroh noh kyâo tâo ih. Ană biă ih ñu mă sĭ ngui mơ̆n. Tăp năng ñu mă ñu taih ngui mơ̆n met wa. Yuan ngă ta ƀuh yơh. Ih huĭ kơ djai pĭn ih či djai tơ. Ih huĭ kơnap pĭn ih ƀuh kơnap tơ. Bruă arăng thâo ngă, arăng brơi arăng ngă. Bruă thâo lĕ ih bơni, bruă ƀu thâo ih krep kơ anăm hơñik ayŏng adơi plơi pla pran ti. Tơm tơlơi ih ñik, ih mưč, ñu kơm, či kơm ôh met wa ayŏng adơi plơi pla. Mơ̆ng ih đĭ mơ̆ng trang mạng Facebook, khă dah rup ih, ih pơdah tơ mơ̆ rup ih. Pơ ană biă ih. Arăng ƀuh rup čô ih anai, ană ih pô arăng thâo, arăng tuai ih. Ƀuh sel ih. Ñu ƀu thâo kơm ôh či. Tơlơi anŭn tơdơi. Rup ih pô, pơmlŏng ih pô, anăn ih pô, pơñik ih pô. Ƀu hmâo pô hlơi ngă kơ ih ôh. Yua bruă lŏn čar Đêga ta ƀu djơ̆ bruă đuč đač. Kơmơi pơhiăp anai ƀuh mơguah pơƀap, tlam pơƀap đuč đač, mơ̆ đač ôh met wa. Abih bang bruă tơm mơi, hmâo anăn, hmâo rup, hmâo pô, hmâo plơi, hmâo anih, hmâo kơnung, hmâo pô. Yua anŭn mơi anăm tah. Khă dah kơ ñik mơi, ñik kơ mơi bơngăt kơ mơi. Mơi dŏ tlaih pơ kơ cộng sản leh. Ta mơi nao pơ Mi, ƀơ̆ng prăk Mi. Anŭn yơh. Mă prăk Mi, ƀơ̆ng prăk Mi, tlaih sang Mi mơ̆n. Dah bruă tơkaih sui. Dah bruă tañ mơi glĕ lŏn čar ta pô. Tơdah mơi glĕ hiư̆m pă, ƀing ih mơak mơ̆. Tơm ƀing ngă ayăt, ngă asâo Yuan, tơm mưč mañ, pă jơlan tơm ta ƀô̆ ñu lui. Anŭn ană biă ñu ñik tơ ñu. Yua dah bruă ƀôn sang Đêga ta lĕ ta ƀu ƀơ̆ng ngă tơ kơ ta pô ôh. Ră anai rŏh ta hơčâo Yuan, ƀu djơ̆ rŏh ƀôn sang ta ôh, met wa. Anŭn brơi ta ih răng tơlơi pơhiăp. Dah ih thâo support kơ, support kơ, dah ƀu thâo support kơ, lui kơ, ƀu djơ̆ mơi pơkŏ ih lăng, ƀôdah anai dih ôh, tơlơi pơhiăp, pơhiăp ta ƀan anŭn lah. Tơdah ƀing ngă rŏh Yuan anai kiăng, ƀu kiăng lăng kơ mơi, kơ tŭ yua ñu lăng kơ mơi. Ƀu djơ̆ mơi pơdah brơi ñu ôh, mơi pơdah ƀing tơpul mă bruă kiăng arăng thâo. Mă bruă dih. Arăng djru pơklaih ană ƀôn sang ta dŏ hlŭn ană anai. Anŭn mơi kiăng. Ƀôdah mơi brơi ƀing kơnang đảng cộng sản lăng kơ tŭ yua. Samơ̆ hrơi anai mơi thâo ƀing ñu pô lăng lu. Yua kơ ñu kiăng mă thông tin mơ̆ng mơi anai yơh. Thâo diễn biến hàng ngày tăm yơh, tơlơi truh tring anai ƀôdah tring adih. Tơlơi pơmôtô huyện Phú Thiện. Huyện Phú Thiện kơnơ̆ng ñu thâo mă tơlơi truh mơ̆ng anai huyện Phú Thiện đôč. Krông Pa ñu ƀu thâo, Đắk Lắk ñu ƀu thâo, Kon Tum ñu ƀu thâo anai yơh. Samơ̆ mơi năm vùng abih bang. Krông Pa, mơsĕ tơlơi hrơi anai, tơlơi anai ñu truh ñu. Phú Thiện, hrơi anai ñu truh ñu. Tơlơi truh tơ anai. Đắk Lắk, bruă anai ñu truh ñu. Kon Tum, bruă anai ñu truh, ñu truh phara phara. Mơi hmâo thông tin grăp hrơi. Anŭn ñu kơsem lăng tơ̆ng thông tin kơ mơi anŭn yơh, ñu thâo mơi ñu lĕ kơ mơi hiư̆m pă. Xuyên tạc, bóp méo, ñu hình ảnh không sự thật ñu lĕ ƀu yơh. Anŭn yua ñu pơhiăp anŭn kah yua kơ anŭn ñu thâo ƀuh mơ̆ng plơi ñu dŏ thâo hmâo ôh tơlơi truh tơ anŭn, samơ̆ plơi arăng kŏn truh hmâo tơ anŭn, đa mă lŏn anai yơh. Anŭn anai rĭm mơi pơdah kơ tơlơi truh lŏn ala thâo, tơlơi pui ƀơ̆ng, ƀôdah tơlơi pơsua lŏn, ƀôdah tơlơi pơčăm, ƀôdah kơnuk kơna hăng ană ƀôn sang, anŭn mơi pơdah rup hmâo anăn. Anŭn anai brơi ñu abih ñu Yuan ñu čuai kai anŭn, tơlơi ƀlŏr kơ ñu anŭn. Anŭn mơi pơdah tơ anŭn tơlơi ră ruai, Jrai New Free bơni abih bang met wa khŏm trŭn ƀôn sang. Rơkâo Ơi Adai djru abih bang, đa tui ƀôn sang ta dŏ čang rơmang, hăng hmâo pran jua. Anăm čruk jơlan ôh abih bang, bruă anăm bang kơ arăng ôh mrô sat ih dah ih pô. Lĕ mơthưr, thâo khăp ană ƀiă ană čô ih.